Saluton al ĉiuj, jen doktoro Loĉjo. Vi ĉiuj uzas mezurunuojn. Ĉu centimetroj, ĉu kilogramoj da terpomoj, ĉu litroj, ĉu kilometroj, ĉu watoj, ĉu amperoj, kaj tiel plu. Vi ĉiuj uzas mezurunuojn. Kaj la unuoj, kiujn vi uzas nun, hodiaŭ fakte ne ĉiam ekzistis. La tuta afero evoluas kun la tempo. Ekzemple antaŭe, fakte antaŭ la industria revolucio, ne estis kohera sistemo de unuoj. Estis diversaj unuoj de longo, de maso tra la mondo, kaj eĉ kelkfoje ene de la sama lando, ekzemple en Francio, la unuoj de longo kaj maso ne estis la sama depende de la regiono, kaj kompreneble en Eŭropo en diversaj landoj la mezurunuoj ne estis la samaj. Do ne ekzistis unuigita sistemo de mezurunuo, kiu estus la sama ĉie. Tio komencis ŝanĝi en kun la franca revolucio, almenaŭ en Francio, ĉar la nova registaro decidis difini novajn unuojn, ĉefe la metro, la kilogramo kaj la litro. Kaj oni nomas tiun sistemon kompreneble la metra sistemo pro la metro. Kaj la ideo malantaŭ tio estis havi unikan sistemon por la tutan landon. Do estis pluraj kialoj por tio. Unue tio rilatas al la ideoj de la revolucio, komenci denove kun klaraj bazoj, sed ankaŭ ĉar havi koheran sistemon de mezurunuoj pli faciligas komercon en la lando. Kaj fakte kun la industria revolucio necesis krei kaj havi stabilan komunan sistemon de unuoj, de mezurunuoj, por komerco kaj poste por medicino, scienco kaj tiel plu. En 1875 estis kreita la konvencio pri la metro, kiu fakte estas internacia traktato. Kaj en tiu traktato ni kreis la Buroo Internacia pri pezoj kaj mezuroj, kaj la loko ankoraŭ nun troviĝas en Sèvres, apud Parizo. Kaj kun tiu buroo ankaŭ estis kreita la Komitato Internacia pri pezoj kaj mezuroj kaj la Konferenco Ĝenerala pri pezoj kaj mezuroj. Tiuj organizoj certigas la stabilecon kaj unuformecon de la mezurunuoj en la mondo. Do ili ankaŭ povas proponi novajn unuojn aŭ ŝanĝojn en la unuoj. Do en la komenco tio temis ĉefe pri tri mezurunuoj, do temis pri la metro, la kilogramo kaj la sekundo, kaj tiu unua versio de la sistemo estis akceptita en 1889. Poste okazis diversaj ŝanĝoj al la difinoj. Kaj en 1960 oni kreis fakte la sistemon, la internacian sistemon de unuoj, aŭ france Système International. Do pro tio oni mallongigas ĝin kiel SI, SOI, pardon. Kaj tiu sistemo evoluis iom post iom, sed nuntempe ĝi enhavas 7 mezurunuoj. Do tiuj unuoj estas la sekundo, la metro, la kilogramo, la ampero, la kelvino, la molo kaj la kandelo. Indas noti, ke tiu sistemo estas uzata ĉie en la mondo nuntempe, krom en tri landoj: Birmo, Liberio kaj Usono. Jes, Usono.
vi ne ancora usas la internazian sistemon de mesur nuoi. Mi simple ne comprenas. La celo de tiu sistemo de unuoi estas che unue ciui landoi povas usi la saman sistemon, do unu kilogramo de zucchero estas la sama en Francio au en Argentino, exemple. Do compreneble por la commerzo, simile por technicoi cae sciensoi, la unuoi estos la samai cie, cae tio pli faciligas commercion, sciensan comunicadon, technican comunicadon, cae tio plu. Alia intereso de avantaggio de tiu sistemo estas che la plimulto de la unuoi havas difinon kiu ne baziĝas sur fizika objekto. Ekzemple, la hodiaŭa difino de la metro, do unu metro estas la longo kiun trapasas lumo en vakuo dum la tempo de unu super 299,192,458 sekundoj. Kai unu sekundo estas la tempo dauro de 9,192,631,666 cicloj de la radiado kiun donas la transiro inter du hiperfajnaj niveloj de la baza stato de atomo de cezio 133. Do, compreneble tiui difinoi ne estas simplai, sed ili estas reproducteblai. Do, tio signifas che ciu sciencisto au technicisto kiu havas la mesuriloi kai taugan experimenton povas mem fari tiun mesuroin kai retrovi la longon de unu metro au la dauro de unu secundo. Do tiui quantoi estas facile reproducteblai, do la samai, cae la samai cie, cae ili estas stabilai anca. Sed, tio ne tutte veras, facte. Mi mencis la metro cae la secundo, cae prescau ciui unuoi havas difinon ciu ne basigas sur objecto, crom la kilogramo, char la nuna difino de la kilogramo estas che unu kilogramo estas la masso de prototipo, do tio estas simple cilindro de platena iridio, malgranda cilindro, kiu trovigas en Sevres, apud Parizo, kai tiu objekto, la masso de tiu objecto estas la difino de unu kilogramo. Sed, comprendele, tio havas malavantagioi. La unue estas che, nu, imagu che la objecto falas sur la grundo cae rompigas, la difino de la kilogramo rompigas cun gi. Simile, diversai landoi besonis prototipon, referenzon por tiu kilogramo. Do facte oni faris, kiam oni creis la kilogramon, la cilindron, oni creis kopion de tiu, kai tiui kopioi oni donis al diversai institutoi tra la mondo, kai foje oni pesas la diversai cilindroi, la diversai prototipoi por compari la iliai massoi, iliai massoi. Cae oni rimarcis che la massoi de la copioi ne estas stabilai, ili changas rilate al kilogramo. Sed tio estas problemo, char compreneble, tio signifas che la masso de tiui obiectoi povas changi, do temas pri ŝanĝoj de kelkaj mikrogramoj, sed tio signifas ke la maso de tiuj objektoj povas ŝanĝi kun la tempo. Se tio okazis kun la kopioj de la cilindro, tio signifas ke tio ankaŭ okazis sendube kun la kilogramo mem.
Se char tiu objekto estas la difino de kilogramo, se ĝi gajnas kelkaj mikrogramoj, nu la oficiala difino de la kilogramo ankaŭ gajnis kelkaj mikrogramojn. Nu, ne vere, ĉar ĝi estas la kilogramo, do ĝia maso neniam ŝanĝas, ĝi estas unu kilogramo, tio estas la leĝo, mi diru. Do tio signifas, ke tiu mezurunuo ne estas stabila, se estas polvo sur la objekto aŭ se ĝi varmiĝas aŭ io simila. La difino de la kilogramo ne estas stabila, kiel vi povas imagi. Do pro tio, la konferenco ĝenerala pri pezoj kaj mezuroj decidis ŝanĝi la difinon de la kilogramo kaj la difinojn de tiuj mezurunuoj. Do por fari tion, oni fakte iomete ŝanĝas la vidpunkton. Anstataŭ diri nu, ni havas tiujn unuojn kaj estas kelkaj fizikaj konstantoj, kiujn oni volas mezuri. Nu, nun oni pensas inverse, male. Oni fakte elektas fizikajn konstantojn kaj oni fiksas ilin, oni fiksas ties kvanto valoro kaj oni uzas tiujn por difini la unuojn. Ekzemple, mi diris, ke la sekundo estas tempodaŭro de 9 miliardoj ion da cikloj de radiado de cezio. Nun fakte oni diras, ke tiu frekvenco de la atomo de cezio estas fizika konstanto, ĝi ne ŝanĝos depende de la mezuranto aŭ de la loko, kaj kun tiu kvanto oni difinas la sekundo. Simile, ĉiuj aliaj mezurunuoj nun baldaŭ havos difinon, kiu baziĝas sur fiksitan fizikan konstanton. Ekzemple, la metro nu jam estis, sed la metro baziĝas sur la rapido de la lumo en la vakuo, do la kiun oni ofte notas kiel C. La kilogramo ne plu baziĝos sur tiu fizika objekto, sed la kilogramo nun baziĝas sur la valoro de la konstanto de Planck. Do kun se vi havas la konstanto de Planck, vi povas retrovi, vi havas difinon de la kilogramo. Simile, la ampero nun estas baziĝas sur la fundamenta, la baza ŝarĝo, la elektra ŝarĝo. La kelvino, mezurunuo de temperaturo, baziĝas sur la konstanto de Boltzmann. La molo, kvanto da materio, nun baziĝas sur la nombro de Avogadro. Kaj la kandelo baziĝas sur sur konstanto de luma efikeco. Nu, mi devas diri, ke mi neniam komprenis la celon de la kandelo kaj mi ne komprenas, kiel ĝi ekzistas. Se nu, ĝi estas unu el la fundamentaj unuoj de la internacia sistemo. Do tiu nova propono de nova sistemo de la mezurunuoj estos proponitaj dum la ĝenerala konferenco en novembro 2018 en Versailles, en Francio. Kaj se ĉio iras glate, tiuj novaj valoroj de la ĉiuj novaj valoroj por la fizikaj konstantoj estos akceptitaj kaj la nova internacia sistemo estos enkondukita en la komenco de la jaro 2019. Kion tio signifas por vi? Fakte nenion. Por vi la via vivo ne ŝanĝos, ĉar kompreneble oni ne volas ŝanĝi la sistemon kaj rompi ion. Oni ne volas, ke la longoj aŭ la tempoj ŝanĝas, kompreneble oni bezonas stabilecon. Do tiuj ŝanĝoj en la difinoj estas faritaj tiel, ke nenio ŝanĝas fakte. Do temas la ŝanĝo ĉefe
Estas por sciencistoj kaj en kelkaj kampoj de inĝenierado. Ekzemple, la nova difino de la kilogramo helpos por tre precizaj mezuroj de tre malgrandaj masoj. La nova difino de la kelvino helpos por mezuri tre malgrandaj aŭ tre grandaj temperaturoj. Do tio helpos, sed kompreneble por vi en via ĉiutaga vivo nenio ŝanĝos. Do jen ĉio por tiu epizodo. Do fakte mi iomete ekscitiĝas pro tiu anonco de la nova difino de la kilogramo. Por vi tio ne ŝanĝos multe, sendube, sed por fizikisto kiel mi tio signifas fakte multe, ĉar oni finfine forviŝos tiun stultan cilindron de 1 kg kaj oni uzos pli stabilan kaj pli logikan sistemon por la mezurunuoj. Do jen pro la afero. Dankon pro via atento, kiel kutime ŝatu la filmeton, diskunigu ĝin kaj abonu la kanalon. Ĝis!